Sun tangpi a tua ban va luh hi ci. Sun tangpi a tua ban va luh in ah, tua ciang a taikhak ding ciang ah CCTV zong mu. Tua CCTV bang pen bel amah in ah bang ci hiam cih leh nuihsan in ah, ci in ah nuihsan hi siat hi ci. Hong man zo ngeingei kei nute, hong thei ngeingei kei nute cih dan lungsim aman na nei ai ve. Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah khat veng muak kik i ngei maw. Tuni in ah nang a dingin ah a manpha mahmah thu hong gen ding hing. In ah nang bang bel na kisuang phial in hong um maw i ngei maw. In ah bang hang hiam cih leh i nuntakna ah khat veivei ciang pil kisa hi a ngei ei maw. Khat veivei ciangin ah hai a kisa zong kiom in cin ah, pil a kisa le hai a kisa, ahih kei leh mi pongman khat hi lel sam ing e cih khawng khat in ah bel mihing pen kituat pian hi a ngei. A tamzaw bel thei kisa hang ei maw. In ah pilna le khantohna a lunggulh mi le thupi a sa mi na hih leh hih KT channel subscribe na na mek ve maw. Nang a dingin ah thu manpha tampi tak hong kigenkhia zel ding hi cih tua zong a thakin hong gen masa i ngei le maw. Le i thu ah lutsuk ni in ah, i thugen i tel baih theihna dingin ah a piang taktak thu, Mangkang gam ah beng ban i cih maw, tua pen khat pa in ah va luh ci ei ve. Tua a luh cianga pen amah pen a lamdan dan pen amah le amah kimuanna nei ngiat. Thau khat tawh va pai ziau in ah sun tangpi ma pai. Ban khawng a kiluh cianga kumpite i nasep tavuan kiluai laitak maw, tawh a cingte kilaih lai cih khawng, tua ciangin ah zan cih dan khawng a min a luh ai ve. A hiang tua pa pen amah le amah pil kisakna ciang khat nei cianga sun tangpi a tua ban va luh hi ci. Sun tangpi a tua ban va luh in ah, tua cianga angtang taka pai phiauphiau lel dan ei ve mah maw. Angtang taka pai phiauphiau in ah sumteng la, sumteng la, sumteng la in thau tawh ngim zel in amah bel pai phiauphiau. A taikhak ding cianga CCTV zong mu. Tua CCTV bang pen bel amah in ah bang ci hiam cih leh nuihsan in ah, ci in ah nuihsan hi siat hi ci. Hong man zo ngeingei kei nute, hong thei ngeingei kei nute cih dan lungsim aman na nei ai ve. Tua dan a paikhia in ban a khen khit cianga palikten zong in ah amah zong tai theih tawh ma tai hi ding ven. Nit a tua ni ni tum nai lo a man pah hi ci. A tua ni ni tum nai lo a mat tak cianga amah in ah bang gen hiam cih leh, bang hanga palikte hih zah a gang nei vua, bang hanga kei ci hong thei nei vuam, kei hi lo hing ci teitei dan ei ve. Tua le palikten hong zui photphot inla CCTV khawng en phot ni, nang na hih le na hih lo hong kitel ding hi ci in ah. Tua le amah zong ai ve, ai ve, kingah lua ei ci in ah pai, kisuanna nei vet lo taka pai hi ci. Tua le tua dan a kisuanna nei het lo taka va zui, palikte va zui in ah zum a tun takteh tua CCTV i camera i video zaih maw, a man zaihte na kidawk takpi. Tua le a et cianga pen ama mel mah na hi mawk e. Ama mel mah na hi mawk ahih cianga, tua cianga aman bang ci hiam cih leh, e, hih pen kei hi lo hing. Kei hi leng pen ken ka mai-ah sek hawng maw, sek hawng pen ka mai-ah tua a gim a nam a khauh mahmahte pen a zut hing. Tua ahih manin ah ka mai-ah zut nei ing. Hih pen kei hi lo hing. Midang hi, sumthohte hi inteh ci ei ve. Ahi, ama mel la hi si. Tua cianga palikte in ah bang ei a na zut a cih leh, amah in gen ta. Dena i gensa bangmah in ah sek hawng pen a mai-ah na zut gawp dan ahi ve. Tua pen ama i ngaihsutna pen bang hiam cih leh, tua CCTV te in ah ama mel a kimusak thei vet lo ding dan a tuat ahi ve. Ama i theih dan hi phot ahih ciang maw, ama i up dan hi phot ahih cianga, tua a mai-ah zut a neih cianga, CCTV mai khawng bangzah ta a pai phial zonga pen tua CCTV in a mel pen kimusak thei ngiat lo ding. Tua hi leh palikte in amah cih thei ngiat lo ding ci-a ama i upna hi photphot ahih cianga, ahi hanga CCTV a lah tua in bangmah na sai hiau lo mate. Amah bang bel a paikhak lam cianga bang pen angtang kisa in ah pai luauluau hi ci ei ve. Tua hi leh amah bel pil kisa in thei kisa ahi ve. Tua ciangah i gen dan a zong mate, pil kisa mahmah lel zong, thei kisa mahmah lel zong, ngam mahmah lel ahi ve. Palikte nitak a a mat ziau cianga bang pen palikte bang pen aman na hap zaw zaze. Ehe, no a bang a ci nei vua, hong hai pai siu teh a ci liang ahi ve. Tua hi in ah amah in ah sek hawng a mai a tat lel takna hangin ah CCTV in a mu lo ding sa mawk ahih ciang, tua pen ama i theihna pen a man mah hiam? Na man lo ahi ve. Palikten man, man ahi ve mate. Tua ciang mihing khat peuhpeuh pen Ei i theihna pen a man pen dan a kituat kha thei hi. Tua pen bangmah i na theih loh luat man na hi zaw thei hi cih maw. Tua i gen nop bel kithei pian pah lel mate. Tua thu khatna ci ni. Thu nihna ah hih thu tawh kisai in ah, thukante in ah lamdang sa lua, amah lah kisuanna nei vet lo taka kuamah mat zawh loh ding dan a om mawk ahih ciang ahi thei mah maw? Koici dan ahi hiam, mihing hihna sungah kimuanna nei leng tua dan a kigamta thei mah maw le cih pen ngaihsun nang nei uh ahih ciang a sang in ah va pai uh in ah sang naupangte tawh va kiho lim uh ci hi ci. Tua ciang a lai a huanna uh result pen tua thukante in ah naupangte khat khit khat in ah dong hi ci. Tua pen a min tawh ciamteh sitset in a dawn dan uh a phi pen ciamteh sitset. Tua le pawlkhat a dot ciang a pen tutung bangci na laihuan na phi thei hiam? Na lung a kim hiam? Ong mat na ngah ding hiam? Mat a full na ngah ding hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah pawlkhat in bel, e, tutung laihuan pen kizo mahmah ing, nuamsa mahmah ing, ka kigin teng mah zong pai in ah zong phi thei gawp kisa ing, ong in ah ki-ummawh limlim ing ci. Tua ciangin ah pawlkhat leuleu ciangin ah, tutung bel mat tua zahpi in tampi ka ngah ding ki-ummawh keng, ka khialhna om kawmkawm ve aw ci hi ci ve. Tua hi leh khat pa in ah, a khat a dot masakte in ah phoih khat in ah mat tampi tak ngah ding a amah ki-ummawh, a khialhna zong aman thei tuan lo mate, man gai ding dan a lai a phi hi photphot. Ahi hangin ah a khat leuleu a dot ciangin ah, khat group te a dot ciangin ah, tua group khat zawte in ah ka khialhna om kawmkawm ve aw ci ahih ciang a, a khialhna thei hi photphot maw. Result hong thuat ciangin ah tua a kitheisak mahmahte group in ah ong mat zong ngah lo hi ci mawk ahi ve. Ong mat a ngah zo lo tampi tak in ong mat a ngah mialmial mi tam, a tamzaw ci ni. I tua dan a mat full pen ngah zo ngiat lo hi ci. In ah a khat zawte ciang a gong thu pen pawlkhat om in ah, pawlkhat pen bel ahih leh mat 80, mat 90 vive ngah hi ci ve. Tua tungtawn a sang naupangte i lungsim ngaihsutna tungtawn panin ah hih thukante in ah thu a kan tak uh ciangin ah a muhkhiat uh bang hiam cih leh, aw, a haite in ah, bangmah thei lote in ah amau dan mah a mi zong a hai ding mah a tuatin amau kilamen, khatna nihna ding khawng, gong thu ding khawng kilamen. Tua hi tak ciang a amau a theih lohna uh zong a thei nai lo na hi zaw mawk e cih pen nambat khat a mukhia hi ci ve. Tua ciangin ah a khat zawte i result a et uh ciang a ong mat ngah a lua kisa a full mark nangawn a om takteh, e, hihte i lungsim dan zong pen amau hih lai theite, lai pilte in zong pen a sang kahpih khempeuhte pen lai a thei gai ding le a siam gai ding sa uh ahih manin ah amah le amah kimuang lo zaw phial in ah midang tampi tak muang zaw, amah bang pen a khialhna nih, mun nih bang, mun thum bang na na gelhkhial kha ahih ciang a, tua kitel ahih ciang a na na kilamen lo lo zaw hi ci ve. Tua hi tak ciang hihte gel ngaihsut zia nih a om tawh kisai hong ngaihsut uh takteh, pil a kisa mahmah, thei a kisa mahmahte pen a theih lohna bangmah zong a thei nai lo zaw hi in ah a ngiam zaw hi ei. Bangmah thei keng a cici, a khialhna nangawn a thei, a kilamen ngam lote pen thu mu zawte na hi mawk ei cih pen hong mukhia hi ci ve tua thukanten maw, sang naupangte tungtawn a. Hih zong pen a man mahmah thu khat mah ahi hi. Tua ciangin a thumna ah, nidangin ah, hih dan a interview khawng a kibawl ciang, i nu i pate gual khawng interview khawng a kidot ciang ahi zongin a kibawl ciangin ah, a interview pen in ah a tawpna a dotnop khempeuh a dot khit ciangin ah, tua hi leh sia aw, u aw, pa aw, mate, nu aw ahi zong, hih video hong en mipite kiangah bang hanthotna pia nuam na hiam? Bang thapiakna nei nuam na hiam? Thapiakna na gennop, lungdam kohna zong na gennop bangbang om leh, ci-in ah a tawpna pen kihong den hi ven maw. A tawpna lam a kihong den in ah, tua tawh kisai in ah i khanglui mi zaw deuhte in ah amau tua dan a mi pen bangci dia thu hilh a masak a mate, thu vaikhakna kam pen zang ngam lo in ah, bang hang hiam cih leh amau thei kisa nai lo. Tua dan in ah, tua dan hi leu cin, ci-in a kiniamkhiat takin ah pau hi ci ve. Ahi hangin ah tulai a mipilte in tulai leitung hun nuntak zia a kan uh takteh, interview te in ah a man dih uh takteh, a interview pa kiangah na gen nop a om hiam ci-a a tawpkhakna a bawlsak ding ciangin ah, hanthotna pen tua ci un, tua ci un, tua hi leh na lawhcing ding uh hi, na tua ci un cih giapgiap pen kitamzat mahmah hi ci ve. Tua hi ciangah tua ahih leh tu lai-a khangthakte le ei mai-ah na piang khuavak a na mu masa i nu i pate i ngaihsut zia pen en bel i nu i pate zong na hawmthawh khin mai kha ding hi ve. A hiang mipil misiamte in ah tu laitakah i nu i pa le kum tam khinte i thumuh tan i lang zong tua khangthakte in mu nai lo hi hang a na ci hi leuleu hi ei. Na um zo diam ah thei ka ngei maw? Ei khangthakte in ah pil kisa, thei kisa in ah a za khai nungin tuat leng zong a thei zong tam zaw mai mah ding hi ve. Khanglui mi sang maw? A hiang in ah a khanglui mi le khangthak mi cih dan a a pil zaw le siam zaw a kan uh takte bel a khanglui mi zaw deuh mah, a suak masa zaw deuhte mah in ah thu pen na na thei veve hi. Dottak zaw uh hi, a cian pen laktak zaw hi a na ci uh hi. In ah a tawpna ah khat gensuk lai ni in ah mihing pen ei le ei kimuangin pil zong kisa hi ve, siam zong kisa. Mawtaw hawl tampi, taxi mawtaw hawl tampi tak omna lakah amau pen mawtaw hawl dan a siam pen tek mah a kituat pian uh hi. Tua dan mah banga cycle hawlte khong, laisuaite khong ahi zongin ah, amah a siam pen dia kituat lo hang kimuanna ciang khat nei ciat hi, tua ten zong maw. Tua ciangin ah tua dan a kimuanna ciat company a nasem khawm tektek zong kimuanna ciang kuang sawpte nangawn zongin ah, kuang sawp dan tua dan hi leh olzaw ci ahi zongin ah kimuanna ciang khat mah na na nei tek hi ci ve. Hih pen man mahmah in ah um ing. Company khat ah ci. Tua company khat ah pen kum 3 na a sem khin khat le kum 10 bang na a sem khin khat kithuah khawm kha hi ci. Tua hi in ah kithuah khop uh ciangin ah meibawl ding vai ahi zongin ah amau i nasep khat peuhpeuh ci ni. Tua khat peuhpeuh a kithuah khop uh tak ciangin ah kum 10 bang experience a na nei khin pa in ah kum 3 pa pen khat veivei ciangin ah dong thei zel hi ci ve. Kum 3 mi pa hi lo in kum 3 a sem khin pa maw. Tua kum 3 a sem khin pa in zong pen ama i kingaihsutna pen bangci dia thei kisatat pian lel. Hih i nasep tawh kisai pen kum 3 bang sem ta ka hih ciangin ah za ah 90 bel ken zong thei ta ka hih manin ah tu in ah kei tunga te nangawn in zong siam hong sai te hong dong na hi zaw mawk ei. Ci in ah amah le amah kimuanna nei hi ci ve. Kum 3 bang sem ta mai cia theihna ciang zong bel nei ding mate. A hiang ama mai-a kum 10 bang a na sem khin khat in amah lehdot cih pen a bang a ci ai tam maw? Cih nop huai ei ve. A hiang hihte gel i nuntak zia mipilte in ah a na kan leuleu tak uh ciangin ah tua kum 3 bek a sem pa, kum 3 bek a sem khin pa i lungsim sungah hih i nasep tawh kisai limlim pen za ah 90 pen ken tel khin ta ka hih manin hih lamah zong ta le nei ka hih manin ah kei hong dong hi ci-in ah kiphatsakna lungsim, thei kisakna lungsim om hi ci. Tua ciangin ah kum 10 bang a na sem khin pa i lungsim dan a ngaihsut a na kan tel tak uh ciangin ah amah in ah bang ci hiam cih leh, tun kum 10 bang ka sep khit hangin ah hih ka nasepna thu le la tawh kisai limlim pen a lang khawng ka theih le bek hi pan ding a, ka theih nai loh pen a lang bang om lai ding hi ci-in ah amah in ah tuat hi ci ve. I gentehna a kitel zawkna dingin ah huang khat bang om hen la hi leh, tua huang pen piza pat le bang na hi leh, tua pen gentehna in ah kum 3 bek a sem khin pa in ah pi 50 pat le dan a mu in ah amah gan koih ding hi leh tua zah ta inteh ci-in ah khat man ziau thei pah hi. A huang gol cia pen aman pi 50 pat le bek a ngaihsun. A huang zong pen tua dan a ngaihsun ahih ciang gan zong pen bawng bang hi leh gan tua zah ta ding hi ci a khat man thei pah. Ahi hanga kum 10 bang a na sem khin pa in i omna i huang pen pi 50 ciang bek na hi kei ei. Muh beh ding le sin beh ding tampi tak om in ah pi 100 bang a na pha hi zaw ei. Tua hi tak ciangin ah ka theih loh tampi tak na om lai mawk ei ci-in ah tua dan lungsim nei in ah kihihsakna nei lo in ah thei kisa nai lo, kiniamkhiat den hi ci. Tua tak ciangin ah khat leuleu ciangin ah Lai Siangtho sangkahte le Lai Siangtho thuthuk pilna a sinte gentehna a gen om ahi ve. Siate in zong gen in ah, a sangpi a ban zo lote in ah thu i gen tak ciangin, tua ci hi, tua dan hi, tua kumin, tua ciangin ah tua danin ah kikipsak hi, cih dan lanlan pen i kammal hi pian hi, ci hi. Ahi hang tua a kammal i et tak ciangin ah thei kisa, a muhna zai kisa, a man pen dingah a thu ngaihsut pen laibu nih khawng maw thum khawng a simna tua dan kigelh ahih ciangin, man pen dinga ngaihsun ahih manin ah tua dan hi, tua kumin a kigelh hi, cih dana a gensuk pah a giap uh ahi ve. Ahi hang a sinna a na sangto zaw deuhte leuleu in ah laibu tampi tak na na enkak leuleu ahih ciangin, Lai Siangtho pen gentehna in Lungdamna Mate pen, Matthai pen tua kum kim in ah kigelh dingin a ki-um maw hi, cih dan mah ta. Tua kim hi in cin, tua dan hi kha inteh, tua dan ahi zaw tam maw, tua dan in a ki-um maw hi, cih dan khawng tawh hi ningniang se ve. Hih cia khatvei ngaihsut pak a i et ciang bel hai mah se le, a kum zah zong tel lo, buaih tua tantan ngah in ah kici in ah, a buaih ngiam ngahte ciangin tua kumin kigelh hi hong cihte bel pil tak e kici ahi ve. Ahi hang na hi lo ahi ve. Mihingte in i ngaihsutna khat peuhpeuh pen a na man pahpah na hi sam lo. Tua dan tua kum kimin tua ci hi, amah a si in kum tua zah kim hi dingin ki-um maw hi, cih dan mate. Kum 72 le kha 3 in ah si lian hi, cih dan sansan khawng gen om leh, koi ah, cih dan pian khawng kidong leh pen buai ni zel ahi ve maw. Tua ahih ciangin amah zong ama i sinna tan tawh, a theihna tan tawh a pau hi lel a, a tunga a sangzawte zong pen tua kim, tua kim a cih leh zong, ti cia taka telna a om lote pen tua kim tua dan hi ding hi, cih dan a hong pau hi in, amah le amah a kikem ahih manin ah mipil hong tang hi, genkhelh om lo zaw cihna hi maw. Tua hi in ah, bangbang ahi zongin ah, tuni a hih i video tawh i gen in ah, na nuntakna sungah nang zong phukha ding hi ci. A tawp dong a ngai na hih leh bel nang a dingah khantohna hong om hamtang ding hi. Tua ahih tak ciangin, ahi giapgiap nam, pil a kisa mahmah nam pian khat na hiam? Ahih kei leh ka theih loh na tam lai khong e, a ci na hiam? Pil kisa in a pau giapgiap na hih leh na haina, na theih loh thute bangmah thu a thei nai lo na hi zaw a. Ahi zongin theih bangmah ka theih om kei ve aw ci-a na kidopdop laiteng khua a mu panpan na hi ta zaw hi cih tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah nang a koi lam zaw a om na hiam? Na na kisitte lo leh kampau mukpam ah khialhna om lo ding, gamtatna khialhna om lo thei penpen dingin ah na nuntakna kikem zo dingin Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Amen.